Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. ဘဂဝတော ဘုန်းတော် ခြောက်စုံတို့ ဂုဏ်နဲ့ ပြည့်စုံတော်မူသော မြတ်စွာဘုရား။ အရဟတော ကိလေသာ ကင်းစင်တော်မူသော မြတ်စွာဘုရား။ အရဟတော ဆိပ်ကွယ်ရာ အရပ်တို့၌ပင် မကောင်းမှု ဒုစရိုက်တို့ကို ကိုယ်တော်၌လည်း ပြုတော်မမူ၊ နှုတ်တော်ဖြင့်လည်း ပြောတော်မမူ၊ စိတ်တော်ဖြင့်ပင် ကြံစည်တော်မမူသော မြတ်စွာဘုရား။ အရဟတော လူနတ်ဗြဟ္မာ သတ္တဝါအားလုံးတို့၏ ပူဇော်အတုကို ခံယူတော်မူထိုက်သော မြတ်စွာဘုရား။ သမ္မာသမ္ဗုဒ္ဓဿ သစ္စာလေးပါး မြတ်တရားကို ဆရာမဂုဏ် သရဖူဉာဏ်တို့ဖြင့် ကိုယ်တော်တိုင် ပြည့်စုံစွာ သိမြင်တော်မူသော မြတ်စွာဘုရား။ နမော ရိုသေမြတ်နိုး လက်ဆုံမော့၍ ရှိခိုးကန်တော့ပါ၏ အရှင်ဘုရား။ Anekaṃ jātisaṃsāraṃ saṃsāravisaṃ anibbidaṃ, gahakāraṃ gavesanto dukkhassa hoti punappunaṃ. Gahakāraṃ gahadiṭṭho hoti puna gehaṃ na gahati. Sabbaṃ te phāsukapakkhaggahaguṇaṃ visaṅkhataṃ, visaṅkhāragataṃ cittaṃ tathāgatānaṃ khayamissakā. Avijjāpaccayā saṅkhārā, saṅkhārāpaccayā viññāṇaṃ, viññāṇapaccayā nāmarūpaṃ, nāmarūpāpaccayā saddāyatanaṃ, saddāyatanapaccayā phasso, phassāpaccayā vedanā, vedanāpaccayā taṇhā, taṇhāpaccayā upādānaṃ, upādānapaccayā bhavaṃ, bhavappaccayā jāti, jātipaccayā jarāmaraṇaṃ sokaparidevadukkhadomanassupāyāsā sambhavanti. Evamhi tassa kevalassa dukkhakkhandhassa samudayo hoti. Avijjāya tveva asesavirāganirodhā saṅkhāranirodho, saṅkhāranirodhā viññāṇanirodho, viññāṇanirodhā nāmarūpanirodho, nāmarūpanirodhā saddāyatananirodho, saddāyatananirodhā phassanirodho, phassanirodhā vedanānirodho, vedanānirodhā taṇhānirodho, taṇhānirodhā upādānanirodho, upādānanirodhā bhavanirodho, bhavanirodhā jātinirodho, jātinirodhā jarāmaraṇaṃ sokaparidevadukkhadomanassupāyāsā nirujjhati. Evamhi tassa kevalassa dukkhakkhandhassa nirodho hoti. Yathā ve pātubhavanti dhammā atthāpi no jayanto brāhmaṇassa atthassa kaṅkhā vappayanti sabbā yato pajānāti sahetu dhammaṃ. Yathā ve pātubhavanti dhammā atthāpi no jayanto brāhmaṇassa atthassa kaṅkhā vappayanti sabbā yato khayaṃ paccayānaṃ aveti. Yathā ve pātubhavanti dhammā atthāpi no jayanto brāhmaṇassa vidhūparaṃ tiṭṭhati mārasenaṃ triyupaddavamantarikaṃ. Hetupaccayo, ārammaṇapaccayo, adhipatipaccayo, anantarapaccayo, samanantarapaccayo, sahajātapaccayo, aññamaññapaccayo, nissarapaccayo, upanissarapaccayo, purejātapaccayo, pacchājātapaccayo, āsevanapaccayo. Kammapaccayo, vipākapaccayo, āhārapaccayo, indriyapaccayo, jhānapaccayo, maggapaccayo, sampayuttapaccayo, vippayuttapaccayo, atthipaccayo, natthipaccayo, vigatapaccayo, avigatapaccayoti. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavā. Jayanto bodhiyā mūle saccānaṃ nandivaḍḍhano, evameva jayo hotu jayassu jayamaṅgale. Aparājitapallaṅke sīse munupuṅgave, abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. အထဲဝန်းကျင် အရပ် စစ်မျက်နှာမှာ ကျရောက်ဆဲ ကျရောက်လတံ့သော ဘေးအန္တရာယ် အသွေ့သွေ့တို့ကို တားဆီးကာကွယ် စောင့်ရှောက်တတ်စေသောကြောင့် ပရိတ်တို့ ခေါ်ပါပေ၏။ ပရိတ်တရား နာယူကြသူများ၊ ပရိတ်ရွတ်ဖတ်ခြင်း နာကြားခြင်း ပြုလိုသော ပုဂ္ဂိုလ်များအဖို့ ဖြစ်ဆဲဖြစ်သော ရောဂါအမျိုးမျိုး၊ ဘေးအန္တရာယ် အသွေ့သွေ့တို့မှ ကင်းလွတ်လွတ်မြောက်စေနိုင်၏။ မဖြစ်သေးသော ဘေးအန္တရာယ် အကာအကွယ်တို့ ရှောင်လွှဲစေနိုင်၏။ ကောင်းကျိုးချမ်းသာ ကျက်သရေ မင်္ဂလာအပေါင်းနှင့် ပြည့်စုံစေ၏။ နောင်တမလွန်အတွက်လည်း နိဗ္ဗာန်ထိတိုင်အောင် အကျိုးတရားရရှိခြင်းစသော အကျိုးအာနိသင်များလည်း ရရှိစေနိုင်၏။ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Ye sannaddhasacittā tisaraṇasaraṇā, etha lokantare vā bhummā bhummā ca devā, guṇagaṇagahaṇabyāvaṭā sabbakālaṃ, ete āraṇḍu devā varakanakaparimherurāje vasanto santo santosahetuṃ munivaravacanaṃ sotumaggaṃ samaggaṃ. Sabbesu cakkavāḷesu yakkhā devā ca brahmano, yaṃ mahīkataṃ puññaṃ sabbasampattisādhakaṃ, sabbe taṃ anumoditvā samaggā sāsane ratā, pamādarahitā hontu ārakkhantu visesato. Sāsanassa ca lokassa vuḍḍhī bhavantu sabbadā, sāsanampi ca lokañca devā rakkhantu sabbadā. Saddhiṃ hontu sukhī sabbe parivārehi attano, anīghā sumanā hontu saha sabbehi ñātibhi. Rājato vā corato vā manussato vā amanussato vā, aggito vā udakato vā pisācato vā khāṇukato vā kaṇṭakato vā nakkhattato vā, janapadarogato vā asaddhammato vā asandiṭṭhito vā asappurisato vā, caṇḍahatthi-assa-miga-goṇa-kukkura-ahi-vicchika-maṇisappadīpi, esa-tarisa-dūkara-mahiṃsa-yakkha-rakkhasādī, nānappattato vā nānārogato vā nānāupaddavato vā rakkhaṃ gaṇhantu. မင်္ဂလာသုတ် ပရိတ်တရားတော်မြတ်ကြီး။ Yaṃ maṅgalaṃ dvādasāhi jinesu sassevakaṃ, sotthānaṃ nādhigacchanti aṭṭhāsīti ca maṅgalaṃ. Desitaṃ devadevena sabbapāpavināsanaṃ sabbalokahitaṭṭhāya maṅgalaṃ taṃ bhaṇāma he. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Atha kho aññatarā devatā bhikkhānārattiyā abhikkantavantā kevalakappaṃ jetavanaṃ obhāsetvā yena bhagavā tenupasaṅkami, upasaṅkamitvā bhagavantamabhivādetvā ekamantaṃ aṭṭhāsi. Ekamantaṃ ṭhitā kho sā devatā bhagavantaṃ gāthāya icchābhāsi. Bahū devā manussā ca maṅgalāni acintayuṃ, ākaṅkhamānā sotthānaṃ brūhi maṅgalamuttamaṃ. Asevanā ca bālānaṃ paṇḍitānañca sevanā, pūjā ca pūjanīyānaṃ etammaṅgalamuttamaṃ. Paṭirūpadesavāso ca pubbe ca katapuññatā, Atha dhammapariṇi ca idaṃ maṅgalamuttamaṃ. Bahudesesu dīpesu vinayo ca sudakkhiṭo. Supaṇīto cāyāvāso idaṃ maṅgalamuttamaṃ. Mātāpituupaṭṭhānaṃ puttadārassa saṅgaho anākulassa gamanaṃ idaṃ maṅgalamuttamaṃ. Dānañca dhammacariyā ca ñātakānañca saṅgaho anāvajjāni kammāni idaṃ maṅgalamuttamaṃ. Āratī viratī pāpā majjapānā ca saṃyamo appamādo ca dhammesu idaṃ maṅgalamuttamaṃ. Gāravo ca nivāto ca santuṭṭhī ca kataññutā. Kālena dhammassavanaṃ idaṃ maṅgalamuttamaṃ. Khantī ca sovacassatā samaṇānañca dassanaṃ. Kālena dhammasākacchā idaṃ maṅgalamuttamaṃ. Tapo ca brahmacariyañca ariyasaccāna dassanaṃ. Nibbānasacchikiriyā ca idaṃ maṅgalamuttamaṃ. Phuṭṭhassa lokadhammehi cittaṃ yassa na kampati asokaṃ virajaṃ khemaṃ idaṃ maṅgalamuttamaṃ. Etādisāni katvāna sabbatthamaparājitā sabbattha sotthiṃ gacchanti taṃ tesaṃ maṅgalamuttamaṃ. Maṅgalasuttaṃ niṭṭhitaṃ. ရတနာစုပရိတ်တရားတော်မြတ်ကြီး ပဏိဓာနတော ပတ္ထာယ တထာဂတဿ ဒသပါရမီယော ဒသဥပပါရမီယော ဒသပရမတ္ထပါရမီယော တိ သမတ္ထိသပါရမီယော ပဉ္စမပရိစ္ဆာကေ လောကဓာတ်စရိယ ညတဓာတ်စရိယ ဗုဒ္ဓဓာတ်စရိယတိ ဒိဋ္ဌောစရိယာယော မဇ္ဈိမဘဝေ ကမ္ဘဝကန္တိ ဇာတိမ် ဘိနဂ္ဂမာနံ ပရဏစရိယံ ဟောတိ ပလ္လင်္ကေ မာရဝိဇ္ဇရံ သဗ္ဗညုတညာဏပရိဝေဒံ ဓမ္မစက္ကပ္ပဝတ္တနံ နဝံ လောကုတ္တရဓမ္မေတိ သဗ္ဗေ ပိ မေ ဗုဒ္ဓဂုဏေ အာဝဇ္ဇိတွာ ဝေသာလီယာ တီသု မကရန္တရေသု တိယမရတ္တိပရိတ္တံ ကရန္တော အာရသမ္မာ အာနန္ဒ တေႃး ဝိယ ကာယည စိတ္တံ ဥပဋ္ဌာပေတွာ ကောဋိသသဿသေသု စက္ကဝါလေသု ဒေဝတာ ယဿာနံ ပဋိဂ္ဂဏှန္တိ ယေ စ ဝေသာလီယာ ပုရေ ရောဂမနုဿဒုဗ္ဘိက္ခသမ္ဘူတံ တုဝိတံ ပရံ ခိပ္ပမနုရာဓာပေတိ ပရိတ္တံ တံ ဘဏာမဟေ။ ယာနိဓာ ဘူတာနိ သမဂရာနိ ဘုမ္မာနိ ဝါ ယာနိ ဝါ ဒါနိကေ သဗ္ဗေ ဝါ ပုရသုမနာ ဘဝန္တု အတော ပိ သက္ကေ စ သုဏန္တု ဥဘာသိတံ။ တသမာ ဟိ ဗုဒ္ဓါ နိဿမေဓ သဗ္ဗေ မေတ္တံ ကရောဓ မာနုဿိယ ပဇာယ ဒိဝါ စ ရတ္တော စ ရန္တိ ယေ ပလိံ တသမာ ဟိ နေ ရက္ခထ အပ္ပမတ္တာ။ ယံ ကဉ္စိ ဝိတံ ဣဓ ဝါ ဟူရံ ဝါ သက္ကေသု ဝါ ယံ ရတနံ ပဏီတံ နာ နော သမံ အတ္တိ တထာဂတေန ဣဒမ်ပိ ဗုဒ္ဓေ ရတနံ ပဏီတံ ဧတေန သေဇေန သုဝတ္တိ ဟောတု။ ခယံ ဝိရာဂံ အမတံ ပဏီတံ ယဒစ္ဆက စစ္စ မုနိ သမာဟိတော န တေန ဓမ္မေန သမတ္တိ ကဉ္စိ ဣဒမ်ပိ ဓမ္မေ ရတနံ ပဏီတံ ဧတေန သေဇေန သုဝတ္တိ ဟောတု။ ယံ ဗုဒ္ဓသေဋ္ဌော ပရိဝဏ္ဏဟိ သုစိံ သမာဓိမာနံ နရိ ကညမဟု သမာဓိနာ တေန သမော န ဝဇ္ဇတိ ဣဒမ်ပိ ဓမ္မေ ရတနံ ပဏီတံ ဧတေန သေဇေန သုဝတ္တိ ဟောတု။ ယေ ပုဂ္ဂလာ အဋ္ဌ သတံ ပတသ စတ္တာရိ ဧတာနိ ရူဂါနိ ဟောန္တိ တေ ဒက္ခိဏေယ သုဂတဿ သာဝကာ ဧတေသု ဒိဏါနိ မဟာဖလာနိ ဣဒမ်ပိ သံဃေ ရတနံ ပဏီတံ ဧတေန သေဇေန သုဝတ္တိ ဟောတု။ ယေ သုဘရုဿံ ယေနမနသာ တလ္လေန နိဂာမိနော ဂေါတမသာသနမိ တေ ပတ္တိပတ်တာ အမတံ ဝိဂච්ခြလန္တာ မုဒ္ဒံ နိဗ္ဗုဒ္ဓိံ ဘုဉ္ဇမာနာ ဣဒမ်ပိ သံဃေ ရတနံ ပဏီတံ ဧတေန သေဇေန သုဝတ္တိ ဟောတု။ ယထိန္ဒာခိလော ပထဝီ သိဿော တိယံ စတုဗ္ဗိ ဝါတေဟိ အသမဂ္ဂမီယော တတုပမံ သပ္ပုရိသံ ဝဒါမိ ယော အရိယသစ္ဆာနိ အဝဇ္ဇာ ပဿတိ ဣဒမ်ပိ သံဃေ ရတနံ ပဏီတံ ဧတေန သေဇေန သုဝတ္တိ ဟောတု။ Ye pariyādissanti vippavaranti gambhīrapaññena sudesitāni, kiñcāpi te honti bhontaṃ pamattā, na te bhavaṃ aṭṭhamamādiyanti. Idampi saṅghe saraṇaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Tāvatsā dassanasampadāya, tayassu dhammacitā bhavanti, sakkāyadiṭṭhivicikicchitañca, sīlabbataṃ vāpi yadatthi kiñci. Catūhapāyehi ca vippamutto, chasapi ṭhānāni abhabbatā. Idampi saṅghe saraṇaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Kiñcāpi so kammaṃ karoti pāpakaṃ, kāyena vācāya uda cetasā vā, abhabbato tassa paṭicchādāya, abhabbatā diṭṭhapadassa vuttā. Idampi saṅghe saraṇaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Vanappagumbe raṭṭhapositakkhe, gehammānamāse paṭhamasmiṃ gimhe, tathūpamaṃ dhammavaraṃ adesayi, nibbānagāmiṃ paramaṃ hitāya. Idampi buddhe saraṇaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Varo varaññū varado varāharo, anuttaro dhammavaraṃ adesayi. Idampi buddhe saraṇaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Khīṇaṃ purāṇaṃ navaṃ natthi sambhavaṃ, virattacittāyatike bhavasmiṃ, te khīṇabījā avirūḷhichandā, nibbanti dhīrā yathāyampadīpo. Idampi saṅghe saraṇaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, buddhaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, dhammaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, saṅghaṃ namassāma suvatthi hotu. Yaraṇasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Mettā suparitti တရားတော်မြတ်ကြီး Yassānubhāvato yakkhā neva dassenti bhīsanaṃ. Ye ceva anuruñjanto rattindivamatandito, sukhaṃ supati sutto ca pāpaṃ kiñci na passati. Evamādiguṇūpetaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Karaṇīyamatthakusalena yattha sānaṃ patampi samesaṃ. Sakko ujū ca suhujū ca suvaco cassa mudu anatimānī. Santussako ca subharo ca appakicco ca sallahukavutti. Santindriyo ca nipako ca appagabbho kulesvananugiddho. Na ca khuddamācare kiñci yena viññū pare upavadeyyuṃ. Sukhino vā khemino hontu sabbasattā bhavantu sukhitattā. Ye keci pāṇabhūtatthi sattā vā thāvarā vā anavasesā, thīnā vā yāvamantā majjhimā rassakā aṇukathūlā, diṭṭhā vā ye va adiṭṭhā ye va dūre vasanti avidūre, bhūtā vā sambhavesī vā sabbasattā bhavantu sukhitattā. Na paro paraṃ nikubbetha nātimaññetha katthaci na kiñci, byārosanā paṭighasaññā nāññamaññassa dukkhamiccheyya. Mātā yathā niyaṃ puttamarussaṃ ekaputtamanurakkhe, evampi sabbabhūtesu mānasamhavare aparimāṇaṃ. Mettañca sabbalokasmiṃ mānasamhavare aparimāṇaṃ, uddhaṃ adho ca tiriyañca asambādhaṃ averamasapattaṃ. Tiṭṭhañcaraṃ nisinno vā sayāno yāvatassa vigatamiddho, etaṃ satiṃ adhiṭṭheyya brahmametaṃ vihāramidhamāhu. Diṭṭhiñca anupagamma sīlavā dassanena sampanno, kāmesu vineyya gedhaṃ, na hi jātu gabbhaseyya punaretīti. Mettasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Khandhasuttare တရားတော်မြတ်ကြီး Sabbaṃ jīvitacchādinaṃ tibbamantaṃ kataṃ viya, Yannāthenhi vitaṃ ghoraṃ tiṭṭhañcāpi parittaraṃ, āṇākkhettamhi thavaraṃ sabbattha sabbapāṇinaṃ, sabbasopi nivāreti parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Virūpakkhe ime mataṃ mataṃ, yāpatehi me sakyaputto ime mataṃ mataṃ, raṇakoramāggehi ca. Apādakehi me mataṃ mataṃ, dvipādakehi me, catuppadehi me mataṃ mataṃ, bahuppadehi me. Mā maṃ apādako hīti, mā maṃ hīti dvipādako, mā maṃ catuppado hīti, mā maṃ hīti bahuppado. Sabbe sattā sabbe pāṇā sabbe bhūtā ca kevalā, sabbe bhadrāni passantu, mā kiñci pāpamāgamā. Appamāṇo buddho, appamāṇo dhammo, appamāṇo saṅgho, pamāṇavantāni sariṃsapaṃ, ahi vicchikā satapadī uṇṇānābhī sarabū mūsikā. Katā me rakkhā, katā me parittaṃ, paṭikkamantu bhūtāni. Sohaṃ namo bhagavato, namo sattannaṃ sammāsambuddhānaṃ. Khaṇāsuttaṃ niṭṭhitaṃ. မောရဆိုပရိတ်တရား တော်မြတ်ကြီး pūretaṃ bodhisamhāre nibbattaṃ morarogiyā, yena saṃvihitārakkhaṃ mahāsatthavane carā. Sīlasaṃvaramānāpi neva sakkhiṃsu gaṇhituṃ, brahmamārāti akkhātaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Udetayaṃ cakkhumā ekarājā parittassavanto paṭhavīsabhāso, taṃ taṃ namassāmi parittassavantaṃ paṭhavīsabhāsaṃ. Dasettha gottā viharemu divasaṃ, ye brāhmaṇā vedagu sabbadhamme, te me namo te ca maṃ pālayantu. Namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā, namo vimuttānaṃ namo vimuttiyā. Imaṃ so parittaṃ katvā moro carati esanā. Apetayaṃ cakkhumā ekarājā parittassavanto paṭhavīsabhāso, taṃ taṃ namassāmi parittassavantaṃ paṭhavīsabhāsaṃ. Dasettha gottā viharemu ratte, ye brāhmaṇā vedagu sabbadhamme, te me namo te ca maṃ pālayantu. Namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā, namo vimuttānaṃ namo vimuttiyā. Imaṃ so parittaṃ katvā moro vāsamakappayī. Morasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Vata ဆိုပရိတ်တရား တော်မြတ်ကြီး pūretaṃ bodhisamhāre nibbattaṃ vaṭṭajātiyaṃ, yassa tejena tāvagī mahāsatthavane cari. Therassa sārīputtassa lokanāthena bhāsitaṃ, kappaṭṭhāriṃ mahātejaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Atthi loke sīlaguṇo sijjhaṃ soceyyanuttaraṃ, tena tejena sekkāmi tejokiriyamuttamaṃ. Āvajjetvā dhammabalaṃ siritvā pubbake jine, tejamāramavasāya tejokiriyappakāsahaṃ. Santi pakkhā apatanā santi pādā avañcanā, mātā pitā ca nikkhantā jātaveda paṭikkama. Saha sacce kate pañcamābhicārito sikhī, vijjati so dasakārissāni udakaṃ patvā yathā sikhī. Tejena me samo natthi esā me tejapāramī. Vatasuttaṃ niṭṭhitaṃ.